Peb mus daws. Yus pib mas tag kis los mas yuav kom yuav. Mus hauv ces niam koj mus na yom, koj mus ces koj niam kiag li no rau nws mus kiag xwb. Ces nws mus nws tawm tawm tuaj na. Thaum nws tsis tawm li no, thaum nws tsis tawm li no ces koj mus nias rau lub no na. Mus rau lub no ces nws mam mus nws xwb mas. Koj nias kiag rau na. Koj nias kiag rau nws mam mus nws na li no ces peb sab Nyab Laj no ces qhov no ces lawv tias ntawv Yib Naj ces nws tias vấn tải xóa no na. Ib yam tias nej sab teb chaws ces tsis paub lawm tiam sis nws kuj mus ib lub xwb, koj mus koj nias lub zaub zaub me me no na. Qhov kuv twb kos rau na yog koj mus ntawd mus na. Nias kiag rau. Li tsis nco qab qhia yog tuaj txog no ces mus li no xwb nws yuav tsis tau. Nco ntsoov na, tsis nco qab qhia koj lawm. Koj nco ntsoov mus nias lub rau saum no na, saum kuv twb muab sau rau saum no na yog lub saum no na. Nco ntsoov yog lub saum no na. Lub no na, koj nias kiag rau ces nws tawm no tuaj ces koj nco ntsoov nias rau lub nws muaj ib tug muv tev nyob ni na, lub ni os. Ces nias kiag rau, ces nws mus kiag li no lawm ces nws rau tawm ib zaug tuaj ces koj mam li mus zuaj kiag lub daus luab saum no na, ces nws tau no na, daus luab kiag li no ces tos nws ib pliag tau ces koj tias vấn tải xóa. Ces nws tuaj li no ces koj tias nias kiag rau lub hauv no xwb mas, lub no na, ces tau na yog nias kiag rau li no xwb ces nws twb mam kiag li no na yog.